decision. Kë cï tak, na ye thoŋ Muɔnyjäŋ. Decision ë gɔ̈t Ursula Nafula, ë kɛ̈r ë Sur Basi Malindi, aba ja kuɛ̈n week ë thoŋ ë Jiëŋ. Panda ë cï naŋ ka juëc dhal kɔc thïn. Ɣok aake röt keer bï kɔc tiit ë pïu në mathura tök thok. Ɣok aake tiit mïïth ë ke la bɛ̈ɛ̈i tënë kɔc kɔ̈k. Ɣok aake ɣööt kuat dac thiɔ̈k thook në wɛ̈t de cuɛ̈ɛ̈r. Mïth juëc aake cï jäl ë thukul yiic. Nyïïr thii aake ye ke cin la luɔɔi në bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k yiic. Dhäk thii aake ye ɣɔu në baai yiic, ku kɔc kɔ̈k ke kek aake ye luui në dum ë kɔc kɔ̈k yiic. Të kuth yom, awarak cï kek ya cuat roor, aake ye röt nöök në tiim ku geeu nhïïm. Kɔc aake ya gɔ̈rɔ̈k cï a kuɛm, cï kek ya cuat piny abɛc ke tɛm cök. Ɣɔn akäl tök ke mathura yen dɔŋkï jɔl lic thök ë pïu, ku ka kuɛɛk yen ke gem aake cïn yic pïu. Babadiä acï bɛ̈n cath në ɣööt thook ëbɛ̈n, bï kɔc thiëëc bïk bɛ̈n amat kɔc ë baai yiic. Kɔc acï kut në tim dït cök ku piŋkë. Babadiä acï rɔt jɔt ku jiɛɛm, ɣok akɔɔr buk luui atök, buk ka kuɛɛk dhal ɣok luɔ̈i nhïïm. Dhɔ̈ŋ töŋ nɔŋ run ke bɛ̈t ye cɔl Juma, yen ë cï nyuc ë kër ë tim kɔ̈u, acï jam, an, alëu ba kony ë nyiɛɛida nyuɔɔn. Ke lueel tiŋ tök, diäär alëu bïk röt mät ɛn, buk ku mïïth com. Monydɔ acï rɔt jɔt ku lueel, röör abï yith wec. Ɣok ëbɛ̈n acï bɛ̈n jam në thoŋ tök, ɣok aa dhil buk pïrda geeric. Jɔɔk ëkööl ënë, ɣok acï luui atök, buk ku ka kuɛɛk dhal ɣok luɔ̈i nhïïm. Yen kan, akököl ë cɔl decision, kë cï tak. Ku aya yök akököl cït kan ë relevant tënë ɣok ëbɛ̈n, ë relevant tënë yïn pandun tɔ̈ yïn thïn, wala community dun tɔ̈ yïn thïn. Na tääu ë payam yic, wala county headquarters, wala in Juba or in diaspora, akököl kan atɔ̈, ë relevant ke yïn ku jɔl a ɣɛn. Ku na thiëc rɔt, raan däk ka ca ke piŋ akököl yiic, atɔ̈ ke dhal yïn community dun tɔ̈ yïn thïn yic, wala village dun tɔ̈ yïn thïn yic. Wala na thiëc rɔt, raan däk ke ka dhal ɣok ë pandɛn, wala community da yic, eeŋö kën ɣok ke luɔ̈i nhïïm? Aya gam lɔn däk ka bïn ke ë question ke dhuk nhïïm, abï la bɛ̈n ke answer tök, a decision. Decision kën wek, kën ɣok ë mat yic ku luelku lɔn däk ka dhal ɣok abuk ke luɔ̈i nhïïm. A decision en aliu, kën wek, kën ɣok ye tak ku jiɛɛmku në röl tök ku luelku lɔn däk ka kuɛɛkë aa ɣok kek adhil buk ke luɔ̈i nhïïm. Ku na nɔŋ tëdɔ ye tiɛŋë, please let me know in the comment section. Aya gam lɔn däk history kan ë relevant tënë ɣok ëbɛ̈n. Ku yïn ca leec. Thanks for watching.